pe pase azordi dan le pei sokan. Tou sa demars ki nou finn trouve finn ena de lapar de bann ONG, pe paret pa pe reysi aport so bann frwi, tou sinpleman parski lotorite finn lav so lame e finn deles tou. Se sa mank daksion de lapar de lotorite, de bann minister konserne, ki pe amenn enn eta parey azordi. Si ou trouv dan mwins ki enn mwa, o debi d'enn lane, sink madam trouv lamor dan bann kondision atros, dan bann sitiasion vreman inpansab, se parski tou sinpleman, sa bann perpetrator la, kouma nou apel zot, sa bann kriminel la, zot panse ki ena enn sertenn inpinite ki pe prevalwar dan pei. Zot panse zot kapav fer ninport kwa e get away avek li, tou sinpleman parski bann lotorite mem pa le pran delavan. Eski li pa sok ou kan ou tann enn minis ki sipozeman minis de legalite de zanr, de la proteksion de la fami e di devlopman de zanfan, vinn dir ou ki dan enn sitiasion parey, tou sa ki li trouv pou dir ou, se ki li pa kapav met enn lapolis dan sak lakaz? Me se pa sa ki nou pe demann ou. Nou pe demann ranforsi lalwa. Nou pe demann plis daksion de lapar de lotorite. Ou pou rapel, ti ena enn lalwa ki ti apel Sexual Offences Act. Ti ena enn bill plito ki ti apel Sexual Offences Bill, ki ti ena pou pase dan parlman, ki pa finn pase. Ti ena enn select committee ti sieze, ti travay lor sa bill la. Sakenn ti amenn so kontribision. Nou ti dan lopozision, nou osi nou aport nou kontribision. Me sa travay la finn res dan tirwar e pa finn amenn okenn sanzman. Rezilta, se nou bann zanfan ki pe okipe. Mo ti a kontan ou pans enn ti zafer. Azordi, pa pe bat enn madam, pe bate pou touye. Ou'nn deza tann enn madam mor, pa par enn kou de pwanyar, par 40 kou de pwanyar? Ou'nn deza trouv enn ka kot enn fi, enn zenn fam, finn pouse o swisid 4 mwa apre so maryaz, e ki finn dir wi, li finn pandi, me kan fer lotopsi, finn trouve ki ena ekimoz dan so lekor partou, ki sa montre ou? Ki li finn bati e li finn pouse o swisid. Lanket ankor pe kontigne. Me ou la, dan bann kondision parey, kot ou trouv enn madam mor, so mari etrangle li, me li pa aret a sa, li trouv mwayin pou pran enn grinder pou li demanbre sa madam la. Li trouv mwayin pou al aste sak rafia, pou pran loto an lokasion, pou li al debaras lekor sa madam la. Ki kalite sitiasion nou pe viv dan sa pei la? E kan ou tann bann minis, e non de mwindre, le Premie Minis, ou tann komiser de polis vinn dir ou ki lakriminalite an bes dan nou pei, samem krim pe bese sa? Kan ou lir zournal, kan ou ouver zournal sak matin, ou soke. E la, mo pe koz zis bann madam. Get le nonb dabi ki finn ena lor bann zanfan. Get ki kalite valer pe frite dan sa pei la. Nepli ena respe. Gran dimoun pena respe pou zanfan. Zenn personn pe viol bann fam aze de 85 an e pa pe aret la, pe tie zot, pe tir zot lizie. Me ki kalite sosiete nou pe viv? Enn sosiete kot bann lotorite dir ou kriminalite pe bese, samem ki pe fer kriminalite ogmante. Se sa fason kasiet lesoz, kouver lesoz, ki dimoun kriminel krwar ki li kapav fer ninport kwa. Se tris. E les mo dir, avan ki mo termine, malgre ki nou ena enn minister des égalités de genre, la protection de la famille et du développement de l'enfant, dan nou pei, zour apre zour, le nonb danfan ki abize, le nonb danfan ki gagn tout sort dagresion pe ogmante. Pa mwa ki dir li, ou pran Statistic Mauritius, ou gete, ou pou kone. Moris azordi egal a linsekirite, a linpinite e a laviolans. Se malere, laviolans pe ogmante, violans kont lefam, e sa violans la, ansam avek li, ou ena enn lot gro problem, se lamizer. Lapovrete ki pe pous bann dimoun fer bann akt iremediab, ki pe pous bann dimoun ver lestres e ki pe fini par fer sa ki nou dir linevitab. Malerezman, se lakriminalite ki pe monte.